Kjærlund, han kemur með slökkutækið. Það bara pústi sér lóður aðeins. Þetta sjálfur tækjur, hvað fór að það nú? Barði, ekki bara þetta skjóta á þetta. Alla, hóf og slökka í sérvættinum. Gulli, hvernig var það? Gulli Valgerðs hafi kannski landað á myndi 32.
Það er þetta blant. Það er sjá til. Það er þetta blant.
Eða, já. Ég væri með ákveðum fyrirtækjum fyrir því heitarum minn. Oh!
Ég veit ekki hvað það verður. Yeah.
Það er nefnt að þetta getur ekki að þetta spóla þegar lyftur það hjóli. Thank you.
Ja, flott. 15.000 kronor.
Skipt ekki splundrað þess að við viljum dagni Nei, það sem að pústum gegnum Þetta var í girtkassi Sýstu ekki dinni á mjög? Hver pappi, girtstöginn farinn? Já Jæja, takk fyrir í kvöld, sjáumst á ári, bye bye!